L'arbre, avant de tomber, vieillit dans ses rameaux. Le vent peut d'une tour renverser les créneaux, et la tour demeurer debout dans ses racines. La voûte d'un château croule, et de ses ruines, elle encombre longtemps les plafonds écrasés. Le vaisseau vague encore quand ses mâts sont brisés, et l'homme que dévaste une longue infortune n'en achève pas moins sa carrière importune. Ainsi vivait Edgar. On l'admirait jadis. Il était fier et beau, mais dans ses traits hardis, ce sont des passions imprimées les ravages, et sur son large front passaient les orages. Exilé de sa sphère au milieu des humains, il semblait à regret marcher dans leur chemin. Il se sentait gêné dans le cercle du monde. Que ne suis-je semblable à la foudre qui gronde, disait-il emporté par son propre mépris, semblable à l'ouragan qui sème les débris, ou que ne suis-je enfin la foudre et la tempête, flot qui mouillait mes pieds, vent qui battait ma tête, nuit qui de mon bonheur semblait porter le deuil, vous, ciel inaccessible au vol de mon orgueil, dites-moi vos secrets que je ne puis surprendre. Parlez-moi, j'en suis sûr, je saurai vous comprendre. J'entendrai votre langue ou la devinerai. Parlez donc à ce cœur de mystère altéré, qui languit d'une soif sans remède et sans terme, et bat trop à l'étroit dans le sein qui l'enferme. Il avait combattu, mais une longue paix avait paralysé le sort de ses hauts faits, et, passé de la guerre au calme d'une ville, l'ennui le dévora comme un glaive inutile que la rouille consume au fond de son fourreau. La paix pour un soldat est un premier tombeau. On ne peut contester le fait d'une victoire, mais chacun de pensée vous dispute la gloire, et toujours quelque vers vient piquer vos lauriers. Aussi se trouvait-il, loin de ses chants guerriers, accablé d'être seul à sentir son génie. Tourment insupportable, égal à l'insomnie, qui rongerait un cœur affamé de repos, tandis qu'autour de lui, comme de vils troupeaux, la plupart des humains dormiraient sans relâche. Si vivre ses pensées, le sommeil est leur tâche. Pour dormir à son tour, ce jeune homme agité aspirait par la mort à la tranquillité, et disant qu'à la tombe une fois servi, Dieu ne renouerait pas notre insipide vie, du fardeau de la sienne il était soulagé. Ainsi, dans un navire à demi naufragé, le pâle matelot, sur le pont qui chancelle, s'enivre en blasphémant d'une liqueur mortelle. Il essaya de tout pour guérir ses maux. Il chercha des amis et trouva des rivaux qui voulurent en vain lui pardonner sa gloire. Quand on ne peut soi-même espérer à l'histoire, on poursuit jusqu'au seuil ceux qu'on y voit entrer. Et l'homme, en haïssant, se venge d'admirer. S'il rencontra des cœurs à l'aimer plus dociles, dans leurs épanchements, ces cœurs mous et faciles ne le comprenaient pas, et leur froide amitié, parce qu'il était grand, le voyait en pitié.